Kāruṇiko bhante, idaṃ saparivāraṃ kaṭhinadussaṃ saṅghassa kaṭhinaddhārāhakāle yeva uppannaṃ. Īdise ca kāle evaṃ uppannena dussena kaṭhinaddhāro vassaṃ buddhānaṃ bhikkhūnaṃ bhagavatā anuññāto. Yena ākaṅkhamānassa saṅghassa pañca kappissanti. Anāmantācāro, asamādānācāro, kaṇṇabhojanaṃ, yāvadattha cīvaraṃ, yo ca tattha cīvarūpādoso nesaṃ bhavissati. Catussupi hemantikesu māsesu cīvarakālo mahantīkato bhavissati. Idāni pana saṅgho ākaṅkhati nu kho kaṭhinaddhāraṃ. Udāhu nākaṅkhati. Ākaṅkhāma bhante. So kho pana bhante kaṭhinaddhāro bhagavatā puggalassa addhāravaseneva anuññāto. Nāññatra puggalassa addhārā atthattaṃ hoti kaṭhinanti hi vuttaṃ bhagavatā. Na saṅgho vā gaṇo vā kaṭhinaṃ dharati. Saṅghassa ca gaṇassa ca sāmaggiyā puggalasseva addhārā. Saṅghassapi gaṇassapi tasseva puggalassapi atthattaṃ hoti kaṭhinaṃ. Idāni kassimaṃ kaṭhinadussaṃ dassāma kaṭhinaṃ dhārituṃ. Yo jiṇṇacīvaro vā dubbalacīvaro vā, yo vā pana ussahissati ajjeva cīvarakammaṃ niṭṭhāpetvā, sabbavidhānaṃ parihāpetvā kaṭhinaṃ dhārituṃ samattho bhavissati. Idaṃ me so āyasmā Khemako sabbamhalako bahusuto dhammadharo vinayadharo sabrahmacārīnaṃ santassako samādappako samuttejako sampahaṃsako bahūnaṃ ācariyo vā hutvā ovādako anusāsako samattho ca taṃ taṃ vinayakammaṃ abhikopetvā kaṭhinaṃ dhārituṃ maññāmahamevaṃ sabboyaṃ saṅgho imaṃ saparivāraṃ kaṭhinadussaṃ āyasmato Khemakassa dātukāmo tasmiṃ kaṭhinaṃ dharante. Sabboyaṃ saṅgho sammadeva anumodissati āyasmato Khemakasseva imaṃ saparivāraṃ kaṭhinadussaṃ dātuṃ ruccati vā no vā sabbasīmassa saṅghassa. Ruccati bhante. Yadi āyasmato Khemakassa imaṃ saparivāraṃ kaṭhinadussaṃ dātuṃ sabbasīmassa saṅghassa ruccati, sādhu bhante saṅgho imaṃ kaṭhinadussaparivārabhūtaṃ ticīvaraṃ vassāvāsakadvitikāya aggahetvā āyasmato Khemakasseva iminā aparokkhadena dadātu. Kaṭhinadussaṃ pana aparokkhadena diyamānaṃ tena ruhati. Tasmā taṃ idāni ñatti duttiyena kammena akuppena dvānarahena āyasmato Khemakassa yebhātikamma sannidhānaṃ karotu. Sādhu bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, idaṃ saṅghassa kaṭhinadussaṃ uppannaṃ. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho imaṃ kaṭhinadussaṃ āyasmato Khemakassa dadeyya kaṭhinaṃ attharituṃ. Esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, idaṃ saṅghassa kaṭhinadussaṃ uppannaṃ. Saṅgho imaṃ kaṭhinadussaṃ āyasmato Khemakassa deti kaṭhinaṃ attharituṃ. Yassāyasmato khamati imassa kaṭhinadussassa āyasmato Khemakassa dānaṃ kaṭhinaṃ attharituṃ, so tuṇhassa. Yassa nakkhamati, so bhāseyya. Dinnaṃ idaṃ saṅghena kaṭhinadussaṃ āyasmato Khemakassa kaṭhinaṃ attharituṃ. Khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī.